Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, sira-ne'e mak ba iha jogu segunda divizaun, ba iha finál nian, ne'ebé ekipa rua mak hanesan husi Santana FC kontra Dala ida tan mak informa ita-boot sira katak ida-ne'e mak jogu finál ba iha segunda divizaun entre Aitana FC kontra Santa Cruz FC iha Estádiu Munisipál Kekoliri. No daudaun ne'e skor ne'ebé husi ekipa rua ne'e buka mak daudaun ne'e ho skor 0 a 0. Sira to'o daudaun ne'e tama ona iha minutu, iha segundu parte ne'e maibé ekipa rua ne'e sei nafatin mantein ho skor 0 a 0. No atu informa ita-boot sira katak husi Aitana FC mak ho kamizola kór mean no husi Santa Cruz FC maka ho kamizola kór matak nian. No daudaun ne'e jogu la'o ona manas entre ekipa rua ne'ebé maka la fó fatin ba malu. Sira nafatin ho esforsu atu buka pontus, maibé husi ekipa ida-idak la fó fatin ba sira hodi atu hetan pontus ba iha jogu finál nian. Ida-ne'e maka adeptus ne'ebé fó suporta maka'as ba iha ekipa rua nian iha jogu finál segunda divizaun nian. Jogadór ida husi Aitana FC hetan aleijadu no daudaun ne'e parte husi médiku sei bá halo atendimentu no jogu seidauk atu la'o. Ida-ne'e mak situasaun atuál iha Estádiu Munisipál Caicoli Dili ba iha ohin loron nian ba iha jogu finál segunda divizaun ba époka tinan 2025 nian. Iha jogu primeira parte nian, ekipa rua esforsu maka'as hodi duni bola atu hadau pontus ne'ebé maka ekipa rua ne'e hakarak, maibé esforsu ne'ebé sira buka iha primeira parte nian araska tebetebes no to'o mai iha segunda parte nian mós mantein nafatin ho skor 0 a 0. No daudaun ne'e ekipa rua esforsu maka'as hela hodi buka pontus. Tuir tátika, skill, tuir ida-idak husi jogadór sira ne'ebé iha. Ida-ne'e maka finál ba iha jogu segunda divizaun ba tinan 2025 nian. Ekipa rua ne'e mak tama iha finál no orsida ita la hatene loos sé mak sai kampiaun ba iha segunda divizaun ba époka tinan 2025. Di'ak, maluk haree-na'in sira, ida-ne'e maka jogu ba ohin loron nian. Daudaun ne'e bola falta, bola husi parte Aitana FC. Jogadór ho númeru kamizola 12 maka sei xuta tama ba iha guarda-rede husi Santa Cruz FC. No tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Ya. Ultrapasa ba iha rede husi Santa Cruz FC nian. No jogu kontinua la'o mantein. Ya, bola agora iha arena husi Santa Cruz FC nian. Iha ne'ebá ita haree husi parte Santa Cruz FC domina bola, no sira mós koko atu tahan bola husi Aitana FC nian. Ya. Ya. Bola falta. Jogadór husi Aitana FC dudu jogadór husi Santa Cruz FC ne'ebé monu, no daudaun ne'e bola falta. Mai ita bá akompaña xute husi Santa Cruz FC ba iha guarda-rede Aitana FC nian. Tuirmai ita bá akompaña. Ya, sei xute husi jogadór ho númeru kamizola 15 husi Aitana FC nian. Tuirmai ita bá akompaña. Ya. Bola labele terpasa liu. Ya. Bola out. Bola out husi parte Aitana FC nian. Bola falta hi'it husi jogadór númeru kamizola 12 husi Aitana FC ba iha guarda-rede husi Santa Cruz FC nian. Ya, tuirmai ita akompaña bola komesa kontinua la'o ona manas. Ekipa rua esforsu maka'as maibé to'o agora rezultadu sei mantein 0 a 0. Ya. Di'ak, maluk sira ne'ebé maka jogu divizaun segundu nian ba iha époka tinan 2025, iha finál nian ekipa rua mak hanesan husi Aitana FC kontra ekipa husi Santa Cruz FC nian. No daudaun ne'e sira tama ona ba iha segunda parte maibé mantein ho skor 0 a 0. Ya. Husi parte Santa Cruz FC fó ameasa uitoan ba iha guarda-rede husi Aitana FC nian. Iha ne'e ita haree husi parte Aitana FC ho Santa Cruz FC esforsu maka'as hodi duni bola tuir tátika no skill, hakarak jogadór ida-idak ne'ebé iha. Iha ne'e ita haree mantein nafatin ho sira-nia prinsípiu iha ne'ebé maka sira tau ona iha kampu laran. Ya, bola out no daudaun ne'e bola husi parte Aitana FC nian. Ya, bola nafatin mantein out. Ya, bola mantein out, bola husi parte Aitama FC nian. Ya, bola kabesa husi jogadór Santa Cruz FC, jogadór númeru kamizola 19. Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube live stream Televizaun Timor Post, sira-ne'e maka adeptus ba ohin kalan ba iha jogu segunda divizaun ba époka tinan 2025 ne'e ne'ebé maka fó suporta maka'as ba iha ekipa rua maka hanesan husi ekipa Aitana FC kontra Santa Cruz FC ba iha jogu finál nian. Ida-ne'e maka adeptus husi tribuna leten husi kada ekipa rua ne'e nian. Bola. Ya, bola husi parte Santa Cruz FC. Ne'ebé pase husi jogadór ho númeru kamizola 12 ba iha ekipa. Ya, daudaun ne'e bola husi Aitana FC kontinua la'o ona, manas. Ya. Deskulpa ba maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming, pa tanba ami iha fallansu iha jaringan. Ami ladún oferese imajen ne'ebé mak kualidade no kotu-kotu uitoan tanba jaringan ne'ebé mak ladún satisfás. Ne'e kira numa kusian. Tanba ita akompaña nafatin iha jogu finál entre ekipa rua ne'ebé hasoru malu mak hanesan Aitana FC kontra Santa Cruz FC iha segunda divizaun ba époka tinan 2025 nian. No daudaun ne'e ekipa rua mantein ho skor 0 a 0 iha parte segundu nian. Maske ho esforsu ne'ebé maka'as maibé nafatin la fó dalan ba ekipa rua ne'e atu marka, no ekipa rua ne'e ho kompetitivu tebes atu hetan skor husi kada ida-idak nian. No jogadór sira mai ho tátiku no skill ne'ebé mak mesak di'ak de'it no la fó fatin ba ekipa ida atu marka. Ya, kalau sira. Ita bá akompaña nafatin. Santa Cruz FC esforsu maka'as. Duni bola no parte husi Aitana FC mós la fó fatin no konsege hadau bola sai husi Santa Cruz FC nian. No daudaun ne'e bola kontinua tuir ba mai entre ekipa rua ne'e. No ita la hatene sé maka sei marka uluk golu ba iha jogu finál ida-ne'e no sé mak sai hanesan vensedór ba iha ohin kalan nian. Tuirmai ita bá akompaña nafatin husi jogu ida-ne'e. Husi Aitana FC fó ameasa boot ba iha guarda-rede husi Santa Cruz FC nian. Ya, bola suta husi guarda-rede husi Santa Cruz ba iha arena husi Aitana FC nian. Ya. Fatin la fó fatin ba malu husi ekipa klube rua ne'e. Ya. Jogadór ida hetan ali. Ida-ne'e mak jogu ba iha parte segundu nian entre ekipa rua, hanesan Aitana FC kontra Santa Cruz FC iha Estádiu Munisipál Caicoli Dili, iha segunda divizaun ba époka tinan 2025 nian. Daudaun ne'e ekipa rua ne'e sei mantein ho skor 0-0 iha jogu finál ida-ne'e. Tuirmai ita akompaña nafatin iha jogu ne'ebé mak sei la'o fali mai, tanba daudaun ne'e iha fallansu uitoan liuliu jogadór na'in-rua ne'ebé mak hetan aleija no parte husi médiku sei hala'o atendimentu. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak adeptu husi ekipa rua ne'ebé mai fó suporta maka'as ba iha kada sira-nia ekipa ida-idak, mak hanesan husi Aitana FC ho Santa Cruz FC nian. Ita haree ne'e, adeptu sira ho murmuru tebes tanba husi ekipa rua seidauk fó kontente ba sira liuliu iha pontus ne'ebé mak durante ne'e sira hein. No sira hein katak sé mak sai loos ba kampiaun ba iha segunda divizaun Liga Futeból Timor-Leste ba époka tinan 2025 nian. Tanba ne'e daudaun ne'e ekipa sira nafatin ho esforsu maka'as, maibé adeptu sira mós nafatin hein hodi atu haree susesu husi ekipa rua ne'e sé loos mak sai vensedór ba iha ohin kalan nian. Di'ak, maluk sira. Ida-ne'e maka situasaun atuál iha Estádiu Munisipál Caicoli Dili, ne'ebé maka jogadór na'in-rua hetan aleija liuliu ida husi Santa Cruz FC nian. Ne'ebé maka aleija todan uitoan, no parte husi médiku sei hala'o hela atendimentu iha kampu laran. Ya, jogu kontinua la'o. Substituisaun jogadór husi Letang FC, nummer bola 23 sai, nummer bola 21 tama. Ya, Jetana FC nafatin fó ameasa boot ba Santa Cruz FC, husi jogadór númeru kamizola 18 ne'ebé maka la konsege marka golu ba iha guarda-rede husi Santa Cruz nian. No daudaun ne'e bola Halo. Halo. Ya. Jogadór ida husi Partai Kanek FC ho Santa Cruz FC hetan aleija uitoan no parte husi médiku sira halo atendimentu iha kampu laran no jogu sei paradu uitoan. Ita-boot sira akompaña nafatin. Sei hi'it tama husi jogadór husi Aitana FC ba iha guarda-rede husi Santa Cruz FC nian. Entaun ne'e mai ita akompaña oinsá ho rezultadu ba iha suku bola falta ida-ne'e. Mai ita bá akompaña nafatin. Ya, mai ita akompaña semua. Ya, la konsege. Ini terus. Sei xuta tama husi guarda-rede husi Santa Cruz FC nian no mai ita akompaña oinsá ho xuta tama ida-ne'e. Ya. Ya, bola nafatin mantein iha Santa Cruz FC, maibé bola out. Bola husi parte Aitana FC nian. Ya. Iha ne'e ita haree ekipa rua ne'e ho esforsu maka'as liu iha jogu ronde dahuluk nian no mai to'o iha segundu nian, nafatin mantein ho skor 0-0 tanba ekipa rua ne'e la fó fatin malu atu ekipa ida marka golu. Ho ida-ne'e daudaun ne'e sira mantein ho skor 0-0. No ita la hatene sé mak sai kampiaun ba ohin kalan iha jogu segunda divizaun ba époka tinan 2026. No daudaun ne'e ekipa ida husi Aitana FC ho jogadór ida ne'ebé mak hetan tan aleijadu iha kampu laran no husi parte médiku sei hala'o hela atendimentu ba iha jogadór refere. Ida-ne'e maka situasaun atuál iha Estádiu Munisipál Caicoli Dili. Substituisaun husi Aitana FC, maun hola Tony sai, maun hola Prince tama. Ya. Bola falta no sei hi'it husi jogadór ho númeru kamizola 10 husi Aitana FC ne'e ba iha guarda-rede husi Santa Cruz FC. No daudaun ne'e ita akompaña hamutuk sé loos mak sai kampiaun ba iha Liga Futeból Timor-Leste be segunda divizaun ba époka tinan 2025 nian. Ya, bola falta no husi parte Aitana FC. nian no husi parte Santa Cruz FC mak sei xuta ba iha guarda-rede husi Aitana FC nian, ita mai akompaña oinsá rezultadu iha xuta ida-ne'e. Ya. Nafatin fó ameasa boot husi Santa Cruz FC ba iha Aitana FC nian. Daudaun ne'e parte husi Aitana FC fó ameasa boot ba iha guarda-rede husi Ita akompaña nafatin husi kantu husi Santa Cruz FC ba iha guarda-rede Aitana FC nian. Ya. Nafatin. Ya, ne'e haree Aitana nafatin esforsu maka'as lori bola. Husi Santa Cruz FC mós la fó fatin ba iha Aitana FC. Oke, oke. Oke, 1 menit, oke. Di'ak, atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e husi parte komisaun prepara ona 3 minutos ba iha ekipa rua ne'e, hanesan tempu adisionál ba iha jogu finál ida-ne'e. Bola nafatin kantu. La konsege golu. Husi guarda-rede Aitana FC konsege simu kedas bola no daudaun ne'e disputa tama ba iha área laran. Jogu kontinua la'o. Maske ho tempu ne'ebé maka mihis ona, liuliu daudaun ne'e falta 2 minutos atu remata jogu ida-ne'e. Ekipa rua nafatin mantein ho skor 0 a 0. Iha jogu finál ba époka tinan 2025 iha segunda divizaun nian. Ne'e kira mak jogu finál ba iha époka tinan 2025 iha segunda ne'ebé ekipa rua ne'ebé hasoru malu maka hanesan FC kontra Santa Cruz FC ba iha loron ohin nian iha Estádiu Munisipál Kaikoli Dili, ne'e maka jogu finál entre ekipa rua ne'e. Di'ak, ida-ne'e hanesan tama ba iha segunda divizaun ne'e, ne'ebé sei tama ba iha primeira divizaun mak ekipa rua ne'e, ne'ebé mak bele konkista no ho orgullu bele tama ba iha primeira divizaun ba iha Liga Futeból Timor-Leste ba tinan 2025. Maske esforsu ne'ebé maka ekipa na'in-rua ne'e nafatin mantein ho skor 0-0 iha jogu finál, maibé sira ne'e, ekipa rua ne'e konsege tama ba iha primeira divizaun ba iha Liga Futeból Timor-Leste. Di'ak, ida-ne'e maka ikus no rohan husi ha'u no Bai Magno, sei fila hikas ba Ministériu Televizaun Timor Post, Bebora Dili.